Charly est une ville où il fait bon vivre, fort d'un patrimoine riche. Si l'on connaît le château seigneurial, l'église du XIIIe siècle ou encore le domaine Melchior Philibert, il est un illustre charliraud qui reste mystérieux aux yeux du plus grand nombre, Jean-Baptiste Freinet. Jean-Baptiste Freinet a été 2 fois maire de Charly au XIXe siècle. C'est une personnalité complexe et controversée. C'est d'abord un peintre qui a été élève de Jean-Auguste Ingres, donc au XIXe siècle, qu'il a suivi en Italie. Il a souvent vécu dans l'ombre d'un peintre un peu plus connu, qui est Hippolyte Flandrin. C'est aussi un pionnier de la photographie, c'est un peu moins connu, mais il est exposé au musée d'Orsay parce qu'il a été le premier à créer des portraits psychologiques et il a inventé aussi beaucoup de procédés chimiques assez révolutionnaires pour l'époque. Il s'est souvent attiré les foudres de la critique, parfois injustement, mais aussi les foudres de l'empereur Napoléon III, puisqu'un de ses ministres, Achille Fou, avait demandé à ce qu'on efface les fresques de Jean-Baptiste Freinet dans une des chapelles lyonnaises. Aujourd'hui, c'est une partie de l'œuvre du peintre qui retourne sur ses terres avec l'acquisition d'une série de 14 dessins au crayon, fusain ou sanguine que l'adjoint au maire de Charly, Yann Botrel, vient de ramener d'une galerie lyonnaise pour le plus grand plaisir d'Olivier Araujo, premier magistrat de la commune. C'est avec un plaisir non dissimulé que nous accueillons aujourd'hui avec Yann Botrel, adjoint à la culture, au patrimoine et à la communication, les dernières œuvres de Jean-Baptiste Freinet, 14 dessins. Cette acquisition de la municipalité, c'est une partie de l'histoire de Charly qui vous revient. Les œuvres feront l'objet d'un travail d'encadrement minutieux et seront présentées au Charliraud les 5 et 6 juin 2022, avec une mise en lumière de l'église et des 4 fresques réalisées par Jean-Baptiste Freinet. Un acte fort de l'équipe municipale pour préserver un morceau de l'histoire du village.